Jadi pertimbangan hilang. Dudoe mengikuti karena perasaan jauh lebih kuat, perasaan nafsu, selera nafsu jauh lebih kuat daripada pertimbangan pikiran. Tanyoe nafsu tanyoe hana galak keu akhirat. Nafsu tanyoe hana galak keu pahala yang namanya kebaikan. Tapi pajan deuh galak, watée tatimang, tateumiki, watée taingat, tapikir akibat-akibat mandum, jih leubeh menguntungkan, leubeh beruntung. Tetapi pertimbangan akal nyoe hilang di saat cinta syahwat, selera syahwat. Keujeuet kheun cinta itu buta. Buta, han deuh nyang gét jih, ya. Hubbuka li syai'in tu'mi wa tusam. Cintamu kepada sesuatu membuat kamu buta, membuat kamu tuli. Arti jih, punyueng nyoe han teurimong lé pertimbangan. Mata nyoe han deuh ikalon akibat hana gét. Mata até, punyueng até pih lagée nyan. Hilang pertimbangan karena terlalu kuat selera.